buenas tardes, mi nombre es Paulina Villegas y yo te voy a hacer la exploración de nada más de la próstata. Pero antes me explique los reales tus datos, ¿vale? Dime tu nombre completo. César Emanuel Ajá. Medina Aldama. Tu fecha de nacimiento. 17 de mayo del 2003. ¿Cuántos años tienes? 20 años. Necesito que pongas tus manos aquí. Voy a tocar, ¿ok? Si refieres dolor o molestia o algo así, me dices, ¿va? Se va a poner en una posición que a mí me permite, la espera permita no creer ningún malestar o una incomodidad. Y lo que voy a tratar de hacer, le voy a colocar un lubricante para que no sienta molestia. Por favor, me permite. Y se va a colocar en posición que se sienta más cómodo. Ya. Respire, respire. Muy bien, ya terminamos. Voy a sacar, no empuje.